Адзін з найбольш паспяховых беларускіх стартапаў PandaDoc, платформу для аўтаматызацыі бізнес-дакументацыі стварылі нашыя суайчыннікі Мікіта Мікада і Сергей Барысюк яшчэ ў 2011. І ўжо праз 10 гадоў PandaDoc зрабіўся аднарогам, асягнуўшы вартасці $1 мільярд США. Яшчэ адзін з найбольш знаных у свеце праектаў з беларускімі каранямі, таксама мільярдэр-аднарог, мабільны дадатак для жаночага здароўя Flow, створаны Дмітрыем і Юрыем Гурскімі. Сярод планаў кампаніі Flow Health ахапіць 1 мільярд жанчын з дапамогаю сацыяльнай праграмы, у межах якой бясплатны доступ да Flow Premium надаецца ў 66 краінах. Агратэхнічны стартап OneSoil заснавалі ў 2014 годзе беларусы Вячаслаў Мазай і Всевалад Генін. Яны распрацавалі платформу для дакладнага земляробства, якую сёння карыстаюцца сотні тысяч фермераў і адмыслоўцаў у сельскай гаспадарцы ў 180 краінах. З дапамогаю OneSoil яны могуць дыстанцыйна сачыць за станам раслінаў, глебы і паветра, а таксама кантраляваць выдайнасць насення і ўгнаенняў. Больш за 140 мільёнаў вандроўнікаў па ўсім свеце карыстаюцца офлайн-мапай нашай планеты, змешчанай у зручным мабільным дадатку Maps.me. Акрамя навігацыі ў праграме ёсць магчымасць плаціць карткаю праз тэлефон за мяжою, рабіць закладкі і шукаць цікавыя, яшчэ нязведаныя мясціны. Зрэшты, дастаткова і зусім свежых беларускіх праектаў, якія стрэлілі літаральна сёлета. Да прыкладу, Perplexity – сапраўдны AI-стартап, які распрацоўвае альтэрнатыву Гуглу на базе штучнага інтэлекту. Альбо Playfood – стартап з беларускімі каранямі, які дапамагае запускаць сервісы дастаўкі ежы. Ну і, да прыкладу, Global Work – таксама заснаваны беларусамі стартап, які дапамагае шукаць працу для дыстанцыйных работнікаў. Як аднойчы знайсці сябе і свой стартап у спісе самых паспяховых, спытаем у нашага госця бізнес-анёла Кірыла Волошина. Вітаем. Кирилл, вітаем. Першае пытанне адразу, давай разбяремся з тэрміналогіяй. Што такое стартап? Я выдаў нейкую ідэю, знайшоў грошы, і гэта ўжо можна назваць стартапам? Может быть, даже еще и не нашел деньги, ищешь деньги, придумал идею, может быть, даже нашел команду каких-то сопричастных людей, которые тоже хотят с тобой это делать, и ты ищешь, по сути, клиентов, проверяешь свою гипотезу, насколько твоя идея вообще осуществима, насколько твой продукт или то изделие, которое ты хочешь сделать, нужно клиентам. И вот пока проверяешь, это стартап. Когда проверил и все в порядке, скейлап или бизнес. Если ничего не получилось, то факап. А павінна гэта ідэя быць крэатыўнай такой, якой не было раней, ці гэта просто некая Кофейня, напрыклад. Выйсце, якое ты придумал, на якое далі грошы? Ну, если совсем уже углубляться в детали, то кофейня не является стартапом, потому что известно бизнес-модель, как работает кофейня. Разве ты что-то придумал действительно сверхоригинальное. Вот. А стартап обычно он в том числе ищет вот эту самую бизнес-модель, пытается придумать, как ему заработать так, как, условно говоря, не зарабатывает никто. Але калі будуецца каманда, ну, вось у кіно мы видим амерыканскім, нібыта там ёсць заўсёды вось гэтыя генератары ідэяў, якія павінны сесці ў нейкім гаражы і там сядзець і генераваць гэтыя ідэі. Ці гэта так працуе? Ці, мабыць, там павінны быць жорсткі менеджмент, фінансавы нейкі, я не ведаю, аналітык, бухгалтер. Якая вось каманда можа зрабіць сапраўдны эфектыўны стартап, у які можна паверыць? К счастью, по-разному. Вот. И судьбы по-разному складывается. Это не всегда команда. И соло-фаундеры, соло-основатели стартапов – это тоже вполне себе распространенное явление. Соло-фаундер – это коли человек один, так? Робите плача. И жнец, и жрец, и, да, и на стартапе игрец. И, конечно, многие американские компании выросли из, вот, как вы правильно говорите, из гаражей, но не всегда за этим стояли какие-то суперкреативные идеи. Например, многие продукты и многие идеи, которые появились в Apple, не у Стива Джобса, кстати говоря, а у Стива Возника, например, они появились во время болезни или во время каких-то обсуждений
в компьютерном клубе. То есть какие-то идеи, они просто вот так появляются и становятся там какой-то суперважной вехой. И, в общем, дальше ничего там креативить не надо. А дальше надо вот как раз то, о чем вы говорите. Менеджмент, финансовая дисциплина, я не знаю. А ці можна ёсць нейкія зрабіць нейкія высновы, колькі адсоткаў усіх стартапаў, якія пачынаюць у Беларусі, я не ведаю, у свеце, у Амерыцы, колькі з іх насамрэч у рэшце рэшт становяцца дывідэнта, я не ведаю, як гэта казаць. Фінансава паспяховымі. Фінансава паспяховымі, ну так. Про финансы, наверное, сложнее ответить, но такая традиционная статистика: 9 из 10 стартапов погибают в первые 3 года. Вось як. То бок, па-першае, прыдумаць гэта, зрабіць, Укласці намаляваць, грошы, знайсці грошы. Укласці ў першую чаргу свае. А вось Мне давайте так гэты падабаецца. шлях разбярэм. Ну, па-першае, я так ведаю, што інвестары, ці вось калі ты пітчаш, мы зараз дойдзем да такой, што такое пітч, любяць, калі ты ўсё ж такі зрабіў. Не толькі намаляваў такое, як я Конечно. буду гэта рабіць, а не нейкі там прататып зрабіў. Але вось вы казалі, што трэба пайсці, мабыць, да людзей, нібыта кліентаў, і паспрабаваць там спрасіць, запытаць у них так, ці прадаць, ці запытаць, а ці вам гэта патрэбна, а ці будзе працаваць, а як гэта зрабіць? Ну, я не разумею. Вось, калі ты Ну, придумаў как? ідэю, дзе ты шукаеш гэтых Выходишь в поле, но не в чисто поле, вот, поле в кавычках. Информационное информационное поле. Либо выходишь к людям, которым потенциально твой продукт может быть интересен, и их спрашиваешь. Либо, если это корпоративный сектор, соответственно, идешь к людям, которые потенциально могут принять решение о покупке твоего товара, продукта, и спрашиваешь их, пытаешься им что-то объяснить. Но, может быть, даже есть предварительный этап по-хорошему, когда ты к этим людям приходишь и спрашиваешь, что у них болит, какие они проблемы испытывают и чего бы они хотели поскорее улучшить в своей жизни и в своем бизнесе. И это, ну, в каком-то смысле более короткий путь. Вместо того, чтобы чего-то выдумывать, там, креативить, лучше прийти и узнать, что на самом деле надо починить. Research. Ну, гэта ж Right. стартапы, гэта ж не заўсёды пра айцішку. Гэта ж можа быць нейкая выся. Бо у нас такая асацыяцыя, што гэта заўсёды нешта, ці апка ў тэлефоне, ці нейкая Стартап, прылада. так, гэта нешта онлайн такое. А якія Ну, обычно технологичное, да, но это может быть и, не знаю, биотех или там, здоровье, климатех сейчас. Ну популярен. так, экалагічныя Энергетические какие-то истории. А вось у нас написано Кирилл Волошин, бізнес-анёл. Наколькі бізнес, наколькі анёл. Што гэта ты такое? грошы даеш? Ці дапамагаеш знайсці? А калі вы не даеце, то дзе іх шукаць? Давайте вось для такога стартапера ці стартаперкі, дзе шукаюць грошы, дзе шукаюць інвестараў, і хто такія бізнес-анёлы? Окей. Бизнес-ангелы — это люди, которые инвестируют в стартапы на ранних стадиях, когда еще, в общем, выручки мало или ее нет. Вот, обычно они инвестируют после самих основателей, либо семьи или каких-то там друзей. Вот, значит, бизнес-ангелы могут давать деньги, могут давать советы, это тоже разная история, могут, безусловно, помогать поднимать, что называется, деньги в следующих раундах, да, попозже, когда компания растет. И, собственно, где искать? Ну вот, практически я уже перечислил. Поначалу это вот те самые, называется 3F. Friends, Family, Fools. Fools? Fools, да. Ну, если ты... Да. У сэнсе. Да. Ты, хто адразу поверыў, не спраўджаў твою ідэю. Гэта я. Инвестуем во все. К сожалению, иногда совпадают эти Fools с предыдущими двумя F. Вот, потом обычно идут к бизнес-ангелам, потом ходят, ну, в зависимости от страны, например, в Польше это достаточно популярный путь к государству за грантами. А Беларуси який шлях? Можно ходить в акселераторы, где тоже дают какие-то первые деньги и знания, какие-то советы. Вот, в Беларуси за грантами, на мой взгляд, бессмысленно ходить. Вот. Ну и в целом венчурная экосистема, извините за пафосное выражение, в стране практически отсутствует, поэтому по-хорошему, если вы хотите именно стартап, то нужно целить в международные рынки и, соответственно, деньги искать тоже на международных рынках. А Тутбай с самого початку можно назвать стартапом? Мы не знали тогда это слово, вот, но да, это был по большому счету стартап. Мы не знали, что мы будем зарабатывать на рекламе, мы не знали, что основным сервисом
ради которого люди начнут ходить, станут новости. Мы думали изначально, что это почта, там, не знаю, курсы валюты и прочая мелочевка. Вот. И начинали мы втроем, по сути. То есть это тоже такой достаточно распространенный. Зиссер и Данила Руденко. Ну, Зиссера, естественно, надо поставить на первое место. И он был, собственно говоря, и первым инвестором. Ну, До речі, про інвесторів ви казали, Фаундерам і інвесторам. венчурні інвестори, венчурная Экосистема. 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 Гэта што, каб зразумець, чаго няма ў Беларусі? Чего нема. Это очень длинный разговор у вас. Давайте толькі ў гэтым сегменте. То бок, гэта тая самая суполка інвестораў? Ну, как это? Надо, Венчур, чтобы были стартапы, а стартапам нужны деньги. Так. Вот. Если нет стартапов, то не приходят деньги. Да? Если нет возможности развиваться, маленький рынок, это не в попытке обидеть Беларусь, а просто озвучивание фактов. Потому что так оно и Да. есть. Если компании ограничены своим ростом в, условно говоря, СНГ, это не так интересно инвесторам. Если компанию в любой момент можно закрыть, это неинтересно инвесторам. Если основателя, без которого стартап не будет работать, или программиста в любой момент можно забрать, это неинтересно инвесторам. Соответственно, ну, работают самые оптимистичные, вот, а инвесторы, ну, наверное, Дай богиня ім здоров'я своеобразные і приходят, грошей. да. І грошей. Арабские Эмираты, не знаю, россияне, еще кто-то. А вось гэты сам момант, калі ты ўжо знайшла ці знайшоў гэтую экасістэму, нейкую канферэнцыю, нейкі пітчынг, вось гэты пітчынг, калі ты спрабуеш расказаць хуценька і прадаць гэтую ідэю інвестарам. Да. Вось, ну, самае галоўнае пытанне ў інтэрнэце гэта як эфектыўна правесці пітчынг, што там павінна быць, акрамя таго, што ты расказваеш, моя ідэя самая лепшая. Не надо рассказывать, что моя идея самая лучшая, надо рассказывать о том, как на самом деле много клиентов ты привлек, и как они в идеале, если так происходит, конечно, как стоит очередь к тебе для того, чтобы тебе заплатить, заключить контракт, воспользоваться твоим товаром или услугой. Вот. А в целом питчинг — это примерно 10-11 вопросов, в смысле ответов на вопросы, в том числе один из важнейших сейчас вопросов, почему именно ваш стартап, да, может залететь, почему у вас такая классная команда, почему сейчас подходящее время для того, чтобы запускать именно такой стартап, какой у вас может быть секретный соус, что вы делаете не так, как конкуренты и так далее. А вось учора ў Варшаве адбыўся форум Белтек Global. Белтек Global Белтек goes global. Галоўнае слово «бел». 3:0, Мы 3:0. зразумелі, што бел там ёсць. Так. Ты быў там у ролі спікера. Скорее жюри, и вот как раз те самые питчи от стартапов слушал и журил. Якое ўражанне? Што адбываецца? Якія Є типы працэс? ідэяў? Типы, давайте, не ідэі, а якія типы, ў якой сферы? Слушайте, сферы самые разные, и, слава богу, релоцированные белорусы, которые, собственно говоря, естественно, только и выступали. Вчера, в общем, неплохо себя чувствуют на западных рынках, вот, хорошо туда интегрируются, хорошо говорят на английском, вот, научились делать те самые питчи, умеют поднимать деньги, в том числе среди западных инвесторов. Вот, и, в общем, приятно видеть наших умных, талантливых, обаятельных